Kaklayo norok khumpui bai Orphan ni kothoma part 1 part 2 te part 3 no khana tokjaka te jajak khana hinai hake tini haino hai norok ni bagai part 4 no to boi phaifika jelaijak video rok no norok no yakho ongoi tongnai rok abo part 1 part 2 te part 3 video ni link rok na ang description o riwai rinai himdike tini ni o part 4 video no waisa khanawai nailai te nai nailaiano khumpui bwrwi naithok mani bagai lukurok ni jabarjasti bai Sak Phalnai Bwrwi hinjaknani nangkha phia bo khorokja mapha kwrwi eba Orphan gal bono khairokjagoi Orphan khumpuino bini nogo tubukha ulo Orphan ni buma bufa khumpuino hamjagya ongoi tatal chukili riwai khumpui bai Orphan no swkakha Orphan kaijagoi paikha khumpui rep khlaijakmani bisingtwino khorokja chela bwsa mankha khumpui no khairokjagoi Dr. Joseph tabuk bini nogo tubui phaikya bono part 4 ni kothoma oroni simino chengo tabuk kothoma sokpaikha 1 year ni ulo khumpui bini sajla no tui no Dr. Joseph ni nogo seleng haike tongjao bini bwsla ni mung pohor khumpui bini bwkhao hai hinai imang wansugo bwsla pohor no poririnai jerai kaham snamnai ulo bwsla pohor sikla sokhe bo bini langmao birman ni kagui mannai hinai Dr. Joseph khumpui ni bagai kaisa phalnok eba tongdugan snamui rikha khumpui bwsano töyei aro no tongoi manirok phalui tongkha khumpui ni customer kwbang wngkha khumpui belai bwrwi naithok wngmani bagai kwbangma chela sikla rok bono crush wngjaklayo hake khumpui wanajago ano kwbangma chela rok no crush wngjaklayo aboni bagai salchasuk ang derawi phano mano ani bo khorokjasuk logi song tongkhele angbo kebo no kirinani nangla khamo hinai bo okok no Dr. Joseph ni bihik no bo sawi khanarikha hake Dr. Joseph ni bihik khumpui ni okok rok no khanawi bo nangjakha te bo bini bagai borok kaham chela khoroksa rutuknani bagai bo chaitokha salja Orphan khumpui ni phalnogo sokpaikha bo khumpui no aro tongo hinai saimani no aro o sokpayo Orphan khumpui no saka khumpui nono ang belai kheno hamjago te khairogo nung ano nakar sidi khumpui kifil mungrikha tangui nung ano nakar mungrok sanai tong chayani ni oro mung sabo kwrwi sabo ang bai nono swkaknani muchungjak angbo bebak no saimano hake Orphan sungo bebak chaya ani ama babuni ang borok ni kok baino ang kaijakha hake chaya ani bo wngkha tabuk nung ano nakarwi damano khumpui saka tamni nono joli naiba ang birman no klai tongphuro nung ano mwthangka okok rokhe ang pogui mannai haida hake Orphan sungka khumpui nung ano tabuk buda hamjagui tongkho khumpui saka Orphan ang tamono hamja tamono nang abo nung ano sungnani kogyabla nung bo bujibai khana ani bwkha bwsuk tamo ongoi tong Orphan sapikha khumpui ang nono sinango bo kapta tei saka khumpui ang nono tabuk phono ani nogo kifili talangna musung phiro ang kaijak pai phono nono bo ani nogo toninani musungo hake khumpui okok no khanawi kifil mungrikha abo tai wngoi manya da Orphan jora bini muchung tui no lai thango jora no kebo narwgui manya nung jephuroni ni ama babu songni kokbai ano Sak Phalnai tatal Bwrwi hinkha phia ang bo Sak Phalna muchungya aboni uklogo kwbangma kothoma tongo wngkha tabuk nung borok ni kokbai no kaijakha kwpal hamoise nung tabuk nin o Bwrwi bai malayo bo wngkha khoroksa job khlainai Bwrwi bo khe nono maya khlaya diba bobaino nung khushi khe tonglai di tei angbo tabuk je tongui tongo angbo belai khushi no tongo hinai okok no khanawi Orphan ni khugo mungsa kokthai kwrwikha bo mlang chawi bor sawi thangka tabuk kothoma sokpaikha 4 years ni ulo Dr. Joseph ni bihik khoroksa chela borok kaham ranta no khus khlai mankha o chela bihik bai kagui klangjakmani bisiktok wngkha logio bwsa Bwrwi khoroksa tongo bo tabuk bo ranta kheno tongjao hake Dr. Joseph ni bihik khumpui bai o chela no mili rinani wansukka o chela ni mung Jugesh tai bini sajwk ni mung wngkha Tina salja Dr. Joseph ni bihik khumpui no Jugesh ni kokrok sawi khanarikha phia khumpui saka ang ani langmao chela rok nanani simuchung liya paithago khe bwkha swbaijaknani ang kiru hinai hake Joseph ni bihik khumpui no saka khorokja borok nini bwkhano sbai phano joto borok le nini bwkhano sbaine borok wngoi manya nono khorokja borok nini poito no sbai klangkhe tai ke bono poito khlailiya himani
abo kini ni chaya klayo waisa hamjagui naidi bo belai borok hamse hinui hake oko khnawi khumpui hamjaknani gosika ulo ochela khumpui no bini nogo talangai thangpaikya abro khumpui wansugui manya Jugesh bono asake maya khlainai tei hamjaknai hinui Jugesh belai kheno khumpui no hamjakma rikha bo khumpui ni bwsla pohor no bo bini bwsa haike no hamjakha tei bini bwsa hinui gosika khumpui bo Jugesh ni sajwk no bini sajwk hinui no gosiwi nakha tabo khumpui asake no happy wngkha abo bini khukbai sabaiya borok ni bwsarok pohor hingke okra tei tina hingke kusu pohor bai tina monfor HS English Medium School o tabo borok porilayo The Kokborok Disclosure YouTube channel no toinai ang Andrew Debbarma o kothoma chungno belai khakjangnani khatung no phwrwngui rio borok ni langmao jora hamya tei birman phayo tei thango phia chung jefro birman kotor rogo klai tongo apro chung langmao tei salpasa glak haike ma tongo tamo khe chung poito se tongnani nango bkhano kra khlaina nango tamni hinba saljele jora kaham phainai okok bo kubui wngui thango bayap songti norok okothoma no khnawi norok ni sajaknai no norok ni muchung tei kheno norok comment khlai sadi tei norok o video no jajak khangke like khlaimani bai baksa norok abono share bo khlai redi omahaino norok ani channel no subscribe khlaina di ang bwskangni salrogo tebo mohai kothoma video no tubunai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।